Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Novena Salsabila. Di video kali ini saya akan melakukan teknik praktek efektif pada pasien dengan kasus pneumonia. Sebelum memulai videonya, saya akan menjelaskan terlebih dahulu apa itu pneumonia dan tujuan dari teknik praktek efektif. Pneumonia adalah infeksi yang menyerang paru-paru sehingga menyebabkan kantung paru-paru membengkak atau meradang. Dan tujuan dari teknik praktek efektif adalah untuk melatih otot-otot pernafasan agar dapat berfungsi dengan baik. Berikut videonya. Assalamualaikum adek. Waalaikumsalam. Adek, perkenalkan, nama kakak Novena Salsabila ya. Kakak dari perawat Poltekkes Kemenkes Pontianak. Di sini kakak dinas dari jam 8 pagi sampai jam 2 siang ya. Apa benar dengan adek Ara? Benar. Benar. Adek, apa tadi malam tidur adek nyenyak? Begini sus, malam tidur saya tidak nyenyak karena batuk dan dada saya sakit. Oh begitu ya. Iya. Kalau begitu saya akan edukasi adek tentang batuk efektif ya, untuk memfasilitasi pernafasan adek. Apakah adek bersedia? Bersedia. Oke, kalau begitu saya akan menjelaskan tata caranya terlebih dahulu ya. Yang pertama, adek minum air hangat terlebih dahulu. Yang kedua, adek bisa tarik nafas sebanyak 3 kali. Tarik nafas, keluarkan lewat mulut. Tarik nafas lagi, keluarkan lewat mulut. Yang ketiga kalinya adik bisa tarik nafas sambil bahunya diangkat. Setelah itu adik batukkan secara spontan ya. Di sini adek bisa mengeluarkan dahaknya dengan menggunakan tisu ya dek. Oke, ayo kita praktekkan dek. Iya. Kita mulai dek. Bisa sus. Oke, kalau begitu yang pertama-tama adek minum air hangat terlebih dahulu ya. Sudah sus. Oke, ini. Oke, yang pertama-tama adek tarik nafas, keluarkan lewat mulut. Tarik nafas lagi, keluarkan lewat mulut. Tarik nafas, adek batukkan dan cari spontan. Oke, bagus. Oke dek, saya buang sini ya. Oke. Oke adek, teknik tadi bisa adek ulangi sendiri ya. Adek bisa mengulanginya 2 kali sehari, atau kalau masih ada dahaknya, adek bisa mengulanginya 3 kali sehari ya. Dan dianjurkan untuk makan terlebih dahulu ya, untuk menghindari mual pada adek ya. Oke, bisa dipakai maskernya adek. Saya permisi dulu ya adek ya. Selamat beristirahat adek, semoga lekas sembuh. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sekian video dari saya, kurang lebihnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.